Exercice 4 de la fiche 7, à peu près le même exercice numéro 3, mais avec une petite modification. Écrire un programme qui lit une chaîne de caractères et remplace tous les caractères A minuscule par un A majuscule. Donc, on a un exemple, par exemple, on a calamar. Donc, on va parcourir la chaîne. وين نلقو chaîne ou bien وين نلقو le caractère A minuscule, نحولوه ل A majuscule. C'est simple. Ok, donc, programme تاعنا اللي فات, pardon. Programme اللي فات نديرو له تحويل. Ok, ها هو ال programme اللي فات. D'accord, نديرو contrôle N, contrôle N, nouveau script, la même chose, clear, CLC, close all, close all. D'accord, on va demander une chaîne de caractères, نسميها أنا chaîne, نسميها par exemple mot, نبدلو شوية, نقول له input donner une chaîne ولا un mot pour simplifier les choses. Ok, donc par exemple أنا calamar. Ok, donc هي la chaîne. Donc je dois forcément parcourir la chaîne à travers une boucle. كي نديرو le parcours de la chaîne باينة نبدو من 1 حتى length de mot. شكون mot? C'est le mot donné par l'utilisateur. Donc tout d'abord, toujours نبدو longueur comme une variable. Longueur comme une variable, باش نعطيها نقول له c'est le length du mot. هي الطول تاع le mot. كيما هنايا calamar 1 2 3 4 5 6 7. Donc longueur égale à 7. Ok, donc voilà. نسيو la boucle tant que نبدلو شوية. Donc le i. Ok, le i يكون صغير تماما أو égal, le i يكون صغير أو égal à mot, la longueur. Ok, c'est quoi le i? Le i, quand on كي نخدمو ب la boucle tant que لازم ندير initialisation تاع من تاع l'indice. هايا في ال while نديرو initialisation تاع l'indice point virgule نديرو end. Ok, وهنا لداخل في la boucle نقوله مادام le i أصغر أو يساوي longueur واش دير؟ تيستو نقوله if mot de i, ouais, est égal à par exemple a minuscule, ok, نبلعو القوس هنا نقول عليها كان هذاك mot de i par exemple الحرف هذا égal à a minuscule كيما هنايا le c ما نديرو والو. نعاود نروحو لل deuxième لقيت a minuscule نبدلها ب A majuscule, tout simplement. Mot de i est égal quoi? A majuscule. Ok, donc هنايا درنا égal égal parce que c'est un opérateur de comparaison, parce qu'on a دايرين if. Donc if هنا يليق يكون booléen, soit vrai soit faux. Donc هنا نديرو égal égal وهنا نديرو affectation هاي égalité وحده. بعد ال end ها هو تاع ال if وهذه ال while هنا c'est bon كملنا. في التالي شا نافيشو هنايا؟ L'objectif, c'est quoi? نافيشو le mot هذاك في التالي avec bien sûr ال majuscule اللي لقيت i minuscule ولا حرف minuscule, a minuscule ولا A majuscule. انا باش نافيشيه نجم نافيشيه tout simplement نكتب mot هذا مكان au MATLAB un mot هذا مكان ولا ندير disp, ok, disp mot. C'est bon, je sauvegarde نسميه fiche 7 exo 4, enregistrer. J'espère ما يكونش كاين les erreurs. Voilà. Compiler. قال لي donner un mot entre single quote، par exemple كيما هنا كالامار، ندير entrée. OK، راه en mode busy. علاش؟ انا خاصني حاجة هنا، la boucle مخرجناش قاع منها، راه كاين une erreur quelque part. راكم تشوفو هنا تحت كاين busy. كاين حاجة importante في الماتلاب ou bien في la boucle while لداخل، à chaque fois لازم ندير soit incrémentation soit décrémentation. Donc هنا باش تشوفو la différence ما بين la boucle while و la boucle for. Donc انا باش نخرج من le mode busy، نحط ال curseur في l'envie de commande، ندير contrôle C بال clavier. Voilà، خرجت هنايا. Donc هنايا رانا في boucle infinie، طحنا في boucle infinie. لازم هنا لداخل نقول له à chaque fois le i هذا est égal à i plus 1 هنا pour parcourir كاع la boucle. Donc هنا نخدمو ب la boucle tant que، la boucle tant que ت initialiser فيها compteur ودير هنايا لداخل soit incrémentation ولا décrémentation على حساب l'exercice اللي تخدم فيه. Donc هي la différence ما بين ال while وال for. نعاودو نديرو compile ونكتبو le mot تاعنا، par exemple ماتلاب avec un A minuscule. Donc كي ندير entrée هنا، je vais voir la même chose، طحنا في boucle infinie parce que هنا رانا في mode busy. Donc نشوفو لداخل في la boucle علاش طحنا في boucle infinie. Ah oui، voilà، donc l'incrémentation هادي، هاد l'incrémentation، انا وين تندير incrémentation نديرها après le test، après le test. OK، هنايا contrôle V، تندار هنايا، نمشي هنايا. Donc اذا لقيت a minuscule نردها A majuscule، نخرج وندير incrémentation، نعاود نولي et ainsi de suite هنا pour ne pas tomber dans une boucle infinie، infinite loop. Je vais compiler. هنا باش نخرج toujours، كون ما تخرجش من mode busy هذا اللي هنا تحت، ما يخرجلكش le compilateur. Donc دير هنا، تروح في l'envie de commande، دير contrôle C. Voilà، بعد ندير compile. OK، ونحط le mot par exemple ماتلاب فيه a minuscule وحده، ندير entrée et voilà résultat. Donc فيه deux a، a هادي الاولى و la deuxième a. Donc يبدل لي à chaque fois، يبدل لي ال a من minuscule يردها لي majuscule.